Чэхаў, камедыя «Чайка» у Беларускім дзяржаўным маладзёжным тэатры. Пародыя і здзек, ці менавіта гэта і ёсць сапраўдны Чэхаў? Рэжысёр Іскандер Сакаеў задае больш пытанняў, чым дае адказы на іх. Когда в ее гостиной собираются все эти артисты, эти писатели, и среди них один лишь я ничто, и они терпят меня только потому, что она моя мать. А кто я? Ва ўласным жыцці мы часам не можам спыніцца ні на імгненне, каб зразумець людзей, якія побач, і насалодзіцца хараством навакольнага свету. Рэжысёр намякае: нашае жыццё такая ж самая мітусня, і калі гэта не змяніць, то адбудзецца сапраўдная трагедыя, як і атрымалася ў «Чайцы». Спектакль вызвал определенный резонанс. Ни в коей мере не приписываю это своим каким-то там режиссерским прорывам. Скорее, все-таки это то, что, ну, уж настолько вокруг все спокойно и лояльно, но должен быть один неспокойный и нелояльный спектакль. Вот, собственно, таковым спектаклем оказывается эта «Чайка», такая достаточно и нервная, и, может быть, суетливая, неправильная, корявая. Потому что композиционно мы осознанно делали перекос. Усё змяшалася на сцэне Беларускага дзяржаўнага тэатра лялек. Тарцюф Аляксея Ляляўскага па-мальераўскі дасціпны, не па-пурытанскі эратычны і карнавальна вясёлы. Юрлівасць, загана, хлусня і крывадушнасць рухае і людзьмі, і лялькамі, пырхае па сцэне ў выглядзе аголеных грудзей, забівае цвікі ў дошкі гільяціны. Тарцюф — гэта і прытча пра дабрадзейнасць, і гратэскавы сюррэалізм, дзе нязмушаная акторская гульня і рэжысёрская саркастычнасць ажыўляе мёртвыя матэрыі лялек, дзе шэпты і змовы свецкага двара захапляюць і не адпускаюць гледача да самага фіналу. Женившись на тебе, Тартюф мне станет зятем. А, подслушивают. Ну-ну, я вижу, любопытство способно довести вас, женщин, до бесстыдства. Такая философия, которая тут тоже продемонстрирована Мольером, мне кажется, тоже такая вещь очень опасная для нас, для всех. Философия «весь мир дерьмо». Мир является большой навозной кучей. И если мир является большой навозной кучей, то тогда можно же все делать. То, что иногда мы считаем, что мир является именно таким, это и может привести нас к весьма таким последствиям. Потому что если мир такой, то значит и люди, живущие в этом мире, такие. И отношение одного человека к другому, как к дерьму, извините за грубое слово, а не к человеку, она достаточно вещь опасная и, как мне кажется, всегда приводящая к трагическим каким-то последствиям. Великий государь столь милостив был к нам, что тотчас мы должны припасть к его стопам.